Hello bachcho, let's read the question. Which particle among the following will have the smallest de Broglie wavelength, assuming that they have the same velocity? And our options are a positron, a photon, an alpha particle और a neutron. इस क्वेश्चन में हमें निकालना है कि चार दिए हुए पार्टिकल्स में किसका डी ब्रोगली वेवलेंथ सबसे स्मॉलेस्ट है, गिवन दैट दे हैव द सेम वेलोसिटी. The key concept for this question is de Broglie equation. De Broglie equation is given by lambda equals to h by mb. Lambda is the wavelength, h is Planck's constant, m is mass, and v is the velocity. Since velocity is constant for all of the four particles and h is also a constant, therefore lambda is inversely proportional to m. इसका मतलब जिसका मास सबसे हाईएस्ट होगा उसका डी ब्रोगली वेवलेंथ सबसे स्मॉलेस्ट होगा. इन चारों में से किसका मास हाईएस्ट होगा? सबको थोड़ा सा देख लेते हैं ब्रीफली. पोजिट्रॉन. Positron is generally an electron with positive charge. Almost similar properties, but it carries a positive charge. Then photon. Photon is chargeless, massless. Then coming to alpha particle. Alpha particles are helium nucleus carrying 2 units of positive charge. Then a neutron. So इन चारों में से ऑफ कोर्स किसका मास सबसे ज्यादा है? अल्फा पार्टिकल का मास सबसे ज्यादा है. Since alpha particle has highest mass, alpha particle have the highest mass. तो इसका लैम्डा सबसे स्मॉलेस्ट होगा. Hence, our correct answer will be alpha particle option C. She is the correct option.